Magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan kapatid. Nandito kami ngayon sa farm. So may bumibili o ng partida itong sandia namin. Bunga ng sandia namin dito mga kaibigan. Nakatado. Ginulpinan nga ginatang kakapsat dito kapsat tayo. Santa Isabel. Dito kakapsat iti bunga iti sandia mi kakapsat kinigayam. So dito ikakabsat nga kuman o farm unay nga dakkel kay imasan na lang kakabsat. Ngem napintas iti dagana iso nga nagdadakkel iti bunga iti sandia mi dito wenno watermelon mi dito ikakabsat kinigayam. Ken nataraken iti danom mapadpadanuman iso nga iti sikreto tapno alis to ken napintas iti bunga iti sandia when watermelon kakabsat kinigayam. Padano ma'am hamo baybayan nga matikagan tapno kastaket alis to nga dumakkel iti bunga iti sandia malusog ken naimas na samit ken talaga nga quality nga talaga iti bunga iti sandia. O kasto kakabsat iti pinartida da nga bunga iti watermelon mi dito dito kabsat nga ko. Taga ano tagimatang da day? Sa Ilagan. Ay Ilagan. Ipaitulod da to yan. Diretso jay palengke boseng. Ay. Ayya. Ay karbaan iti Bacolod. Ayya. Kasano pa nakamuyo nga dati kastoy? Ni bayar nga kasi 5. Ayya. Ay si Juan. Dili sare. Ay ni Sani. Madamo talaga kahit ito nataksan nga talaga kakapsat yung sandia kakapsat dadagya yan pinartida na ito yung kakapsat yung ganyan ala oo doon